Aqqit taaneqartut paatit. Nappartarunikkut. Vivian Rasmussen, Qaqortoq. Op. Ulrik Mathiassen, Tinutseqilaq. Op. Pakkuta Egede, Nuuk. Op. Katja Thomsen, Ilulissat. Op. Aammalu Søren Biilmann, Ilulissat. Op. Naligeeriarussi aallartissavassi. Tassa aajuna siulersorneq orpalasunik malinnassavarsi. Aallartussiullugit taalaaginnassuugut. Ataasiarneq ataajoriaraq neriuppunga eqqaamassigissi kisianni siulersortissaqarpusi. Katja, siuanaaruit. Op. Nipikitsoq, op, hånd mig. 5, 4, 3, 2, 1, 0. Aap, massakkut meeqqat angajulliit 13-i 14-i ukiullit parrullutik. Tassa maqittarlugu parrunneq aallartillugu aallartinneqarput, tassa niviarsiaqqat nukappiarartaat ilanngulluni. Taakkualu ukuupput parruttut: Niviaq A. Knudsen, Qaqortoq, Ulrikka Mathiassen, Tiniteqilaaq, Pakkutaq Egede, Nuuk, Katja Thomsen, Ilulissat, angutitaallu Søren Biilmann, Ilulissat. Taakkua tassa parruffissaat. Ingerlasussaavoq maanngaanniit oqaluffiup ataaninngaanniit aallarunik Nuunnguup tungaanut. Taava uiarlutik napparsimaviup ataatungaatigut. Nuunnguaq avaqquteriarlugu taava qeqertannguaq tunorleq. Hotel V Falck ataanut taanna. Kaajallariarlugu napparsimaviup tungaanut, napparsimaviup ataatigut qaqeriarlutik, taava nunakkoorlutik maqillutik, napparsimaviup saneqquteriarlugu ammut nunakkut oqaluffiup tungaanut maqissapput taavalu ammut ikiartorlutik. Taava ikeriarlutik qeqertannguaq avatitsinniittoq. Taassuma tungaanut ingerlallutik kaajallariarlugu apuukkiartussapput. Tassa pilersaarutinik aqqusinikkut maqinnissaat taanna imaat naalisissimagamikku napparsimaviup eqqaaninngaanniit nunakkoorlutik ammut ikiffissap tungaanut ingerlaannartussaapput. Tassa maani KNR TV-kkut parrunnerat tamaat assilineqartussaavoq. Tassa malinnaarusuttut KNR TV-kkut malinnaasinnaapput. Tassa KNR 1-ikkut maanna aallakaatitsinerput Qaannamut unammersuarneq ullut arfinilissaanni ingerlanneqartoq aallarterikatappoq. Meeqqat siulliit nukappiarartaallu ataaseq maqillugu parrunneq aallartereerpaat. Ullumikkut pissanganartumik ingerlasoqartussaavoq Kaaleeraq ilaa. Aap. Tassa pingaartumik arnat inersimasut aammalu angutit inersimasut tuukkannanniuttut taakku aamma qajartullammanngorniuttut taakkua. Ullumikkut angusat ataasiakkaanut sunniuteqartorujussuussaapput. Ullumikkut angusarissaartut qajartullammanngornissaminnut qanilleriartussaapput. Pissutigalugu aqagu parruffik kingulleq iligiiaarluni parruffiusussaagami. Taavalu taakku parruttut siulliusartut ataatsimut angusat pointilersornerini naligiikannertorujussuullutik. Taamaappoq. Tassa immaqa sinneri ilaasussat tullii kikkut aallartussaappat? Tassa uani tulliullutik aallartussaapput inuusuttuaqqat, 15-17 ukiullit arnat. Taavalu inuusuttut angajulliit aamma arnat. Taavalu utoqqasaat. Arnat utoqqasaat nukarliit aamma akulliit tassa inuusunnerit 35-49 ukiullit kiisalu angajulliit 50-59 ukiullit. Tassa taakku ataatsikkut parruttussaapput. Taavalu parruffigissallugu arnat naatsumoorfiffiginikuusaat, ilallugu Qeqertannguaq Avalleq uiarlugu. Angutit parruffissaat taanna eqqaalaarutsigu immaqa aamma. Aap. Tassa angutit parruffigissavaat, angutit naatsuut parrukkamik, naatsumoorfiat ilallugu, taanna marloriartussaavaat tassa naatsumoorfik atoriarlugu marloriarlugu taava naggataatigut Qeqertannguaq Avalleq kaajallakkiartoriarlugu apuuffimmut apuutissappat. Pissanganaq. Tassa taanna naatsumoorfik marloriassavaat. Qeqertannguaq Avalleq kaajallakkiartoriarlugu apuullutik. Pissanganaq tassa tamarmik assilinneqartussaapput pissanganassaaq aammalu nunakkut maqiffissaat tassa aqqusinikkoorpoq napparsimaviup ataatigut tulariarlutik qummut aqqusernup tungaanut taava aqqusinikkut oqaluffik saneqqullugu ammut ikiartoqqillutik. Taava arnat naatsumoorfitsik aamma marloriassavaat tassa maanngaanniit aallarunik Nuunnguaq avaqquteriarlugu nuungaarsuup tungaanut taava taakani puttaqut uiariarlugu utimut maanga napparsimaviup tungaanut ingerlaariarlutik napparsimaviup ataatigut qaqeriarlutik qummut aqqusinikkut oqaluffik saneqqullugu ammut ikiartoqqeriarlutik taava taanna parruffitsik atoqqeriarlugu apuuttarfimmut pigunik puttaqutit marluk uiarlugit Qeqertannguaq Avalleq kaajallariarlugu maanga apuutissapput. Tassa ullaaq manna oqaluffiata misissuataaratsigu skiltilersuisoqartussaavoq. Uku inersimasut ingerlaarfissaanni aqqusinikkuulerpata skiltit ikkussorneqartussat sapinngisamik arriikannersumik ingerlaarfissatut nalunaaqutisiussaapput. Suu, biilit tassa killilersimaarniarlugit ingerlaarnerat sukkassuissaat taakkua skiltit ikkussuunneqassapput. Taava meeqqat maqiffissaasa eqqaani assiliisoqarpugut aamma. Taakkua ingerlaarfissaasa eqqaaniippoq assiliisoq. Ullumikkut unammisussat ukua maqiffissaat tassami. Parrutiitialut maqittussaammat pikkunassaqaaq. Kaleeraq, aqqutaa una eqqarsaatigalugu imaatigut ingerlaarsinnarluta nunakkuulerunik aamma taanna pikkunartortaqarsimassooq. Suu, ilaanni pingaartumik oqimaajaartunik qajallit taakku pikkusuttussaassapput. Qummut majuariarlugit napparsimaviup eqqaatigut aqqusinikkoorlutik. Taavalu ammut oqaluffik saneqqullugu aallartarfiup eqqaatigut ikillutik. Taava uteqqillutik. Aammalu maqeqqeriarlutik ikigunik Qeqertannguaq Avalleq kaajallariarlugu apuutissallutik. Tassa aana takusinnaanngorparput Søren Biilmann Ilulissaninngaanneersoq maqilluni aallartoq. Aamma niviarsiaqqat parruttut siullersaat startnummer 65. Niviaq A. Knudsen, Qaqortoq. Aap, taanna Qaanaminninngaanniit niuniarsarivoq. Tassa meeqqat angajulliit parruttut ikiorneqarsinnaapput niuleruni aamma maqqiutsinneqarsinnaavoq qajaat. Taakkua kisianni taassuma saniatigut ikioqqusaanngillat. Soorlu maqqiutiteriarlugu taakku maqittut namminneerlutik maqissapput soorunami. Tassa angutitaat Søren Biilmann napparsimmaviup eqqaatigut nuilerunnarsivoq aamma maanngaanniit aallakaatitsimminngaanniit takuneqarsinnaalissaaq. Assiliiviit malinnaapput. Aakkua niviarsiaqqat ataatsikkukanneq takkukkamik maqiffissamut. Taava tassa maqillaqqinneq siullinngortussaassaaq. Aap, aana startnummer. Tassa marluk maqillutik qummut aallarput. Tassa eqqaasitsissutigisinnaavarput maqittut ikiffissaat puttaqutit uku marluk iluanni ikissammata. Uku puttaqutit marluk iluanni ikissapput maqittut. Aap, tassa ikiffissaat sissami nalunaaqutserneqarsimavoq oqaluffiup ataani puttaqutit angisuut marluk. Aappaa napparsimmavimmi qaninnerulluni taavalu aappaa maanga aallakaatitsiviup tungaanut qaninnerulluni, taakku puttaqutit akornanni ikissapput. Takusinnaanngorparalu angutitaat Søren Biilmann ammut sissap tungaanut aallarikatassimasoq maqilluni. Taava niviarsiarartai aamma malinnaapput. Tassa erfalasuaqqanik maqiffissaat nalunaaqutsersornikuuvoq. Aana startnummer 99, John, Johniunngitsoq. Søren Biilmann. Startnummer 99, Søren Biilmann ammukarpoq. Taanna unammisaqannginnami eqqissiivilluni ammukaarujoorpoq. Aap, tassa sissamut pigunik Qaannaminnut ikeqqeriarlutik qeqertannguaq avalleq kaajallariarlugu apuutissapput. Tassa maanga. Aajuku maqittut tulliit. Maliinnarlutik nuipput. Maanga tassa takusinnaanngilaat kikkuunersut. Niviarsiarartaat aamma ammut aallakaapput. Aamma maanga tassa tulleriiginnarlutik. Niviaq siulliorpaluppoq. Aap, Niviaq A. Knudsen Qaqortuminngaanneersoq niviarsiaqqani siulliulluni ammukarpoq. Tassa pissanganarpoq qanoq inissiissanersut niviarsiarartai, niviarsiarartai eqqisseqqinnaarluni ingerlaarujoorpoq. Aap. Tassia, tassa. Naarlamigoor Tassia. Pingajuat amaat sissamut sisamaat qanilliartorpoq. Nukappiarartaat siullersaavoq. Aana qaanniviit eqqaqquppai nukappiarartaata. Unittoqarsimappat nalunaalaarsinnaagunik. Niviarsiarartai imminnut malisungaannarlutik ammukaapput. Tassa unaappat maqiffik, ikiffik, uku puttaqutit, napasortallit, erfalasortallit, qaangerneqaratik, ikiffigineqassapput. Ersarittorujuupput aamma ikiortit aqqutissiuisinnaagunik. Aap. Søren Biilmann. Qaannaminut ikilerpoq aana sukkorpiaq ikissanersoq sungiusaasuata ussersuuppaa. Uku niviarsiartut nukappiaqqat 13-14-ilinni peqataasut paqqiunnerani ikiorneqarsinnaapput ikinermilu ikiugassaagunik taavalu 15-ini qummut ukiullit niviarsiartut arnat angutillu ikiorneqarsinnaanngimmata. Ajorpugut. Aap, Søren Biilmannip ikiniarnerani aana niviarsiarartaat maqittut siullersaat aamma anngutilerpoq, tassa qaannaminut ikeqqittussaalluni. Tullia. Aamma aajuna. Ularikka. Tassa Niviaq A. Knudsen siullersaavoq, taava tulliulluni Ulrik Mathiassen teenteqilaaminngaanneersoq kisianni maqittoq. Aap, Ulrikka qaangertippoq. Tassa aajuku ataatikkorpiunnaaq ikiniarpasipput. Normua takusinnaagutsigu taanna qasertumik qajalik. Taanna. Nummer qassiuna? 70. 70. Tassa Ulrikka. Teenteqilaaminngaanneersoq. Taava aappaa. 74. 74. Katja Thomsen Ilulissaninngaanneersoq. Taakkua marluullutik ataatsikkut. Uku puttaqutit kaajallanneqartussaassapput. Qaannaminut ikilerput. Puttaqutit kaajallanneqassapput ukua siulersorti malinneqassooq. Toqqaannaq, Qeertaq, kaajallanneqassanngilaq uku puttaqutit, uiaqqaassavai. Aap, tassa puttaqutit aallartarfiit taakku uiarneqassapput. Uku puttaqutit aallarfiit uiaqqaassagamikku toqqaannaq Qeertamut. Tassa parruttut siulersorteqarput erfalasulummik. Tassa Søren Biilmann taakku niviarsiaqqat angutitaat 13-14 ukiullit. Aallartarfimmi puttaqutit marluk uiariarlugit Qeqertannguaq kaajallattussaassavaat. Uku neriuppugut, umiatsiaqqat, qanormaa Isak inga uiarfinni, puttaqutit uiarfiit. Immaqa iluliarput siulliuteqqaarsinnaavarsi. Aap, tassa manna oqaluffiup ataani parruffik iluliaaloqarami. Aaku takusinnaavagut niviarsiaqqat pingasut, pingasut, aap. Puttaqumut uiarfissamut ataatsikkungajalluinnaq. Takkuttut taava tassa taanna uiariarlugu. Aammalu puttaqut avalleq. Uiariarlugu Qeqertannguup tungaanut ingerlassapput. Aap, nalunaarutigineqarpoq Pakkutaq. Inuup marlukkamigooq uniinnarsimavoq. Pakkutaq Egede, Nuuk, startnummer 73. Uniinnarsimavoq. Kumipojortoq ukua paqillutit. Niviarsiartai qanillilaarsigit. Aap, taakku qanillilaarsigit. Ornillugit. Tassa avataani nukappiarartaat qeqertannguup tungaanut ingerlalluartorujussuuvoq. Taava niviarsiaqqat pingasuullutik siulerisungarlutik ingerlapput. Tassa sinneri tamarmik ukua puttaqutit aallarfiit uiaqqaarlugit ingerlaqqittassapput arnat angutinilu. Tassa uku apuutilaarmata tulliit piareersaqquneqarput Sikkerninnguaq Carlsen Ilulissat, Vivi Klaas Qaqortoq, Vivi Jensen Sisimiut, aammalu Mona Jensen Ilulissat, Naja Jakobsen Qaqortoq, taakkua piareersaqquneqarput kingulleq apuutereeriarpat aallartinneqassammata. Aap, tassa. Nukappiarartaat qeqertannguamut qanittuaraannguanngorpoq kaajallattussaallugu. Aammalu niviarsiarartaat marluk. Siulliit aajuku. Siullertulli. Tassa startnummer 70 aamma 74 siulliulaarput. Aap, ullumikkut aamma silagissuuvoq, sila atoruminarluni aammalu seqinnerilluni. Ippernaat nuannapput isiginnaartummi. Aaqqissuussaq qiimmassaapput. Ippernat isiginnaartullu nuannapput. Uagut alanngortamiikkatta ajorpallaanngilagut. Qiianalaaginnarami. Tassa aajuna umiatsiaq siulersortaasoq Nuunnguaq. Taaka umiatsiaaraq siulersortinut ivoq. Qeqertannguup Noah Avannarleq avaqqutilaarlugu taakku maanga tungitsinnut apuuttarfiup tungaanut aallarput. Tassa qajartortoq siulleq aamma nuiliivissaaq. Søren Biilmann. Tassa Søren Biilmann nuivoq. Aap. Tassa apuuppiartuinnartussaasoq. Søren Biilmann nukappiaqqani angajullerni 13. 14. ukiulinni peqataasoq. Qeqertarsuanngitsoq Qeqertannguaq. Apuukkiartorpoq tassa maqittarlugu parrunnermi pissartanngussalluni. Tulli aqqitaaqit taajorpilaasavakka. Sikkerninnguaq Carlsen Ilulissat, Vivi Klaas Qaqortoq, Vivi Jensen Sisimiut, aammalu Mona Jensen Ilulissat, Jakobsen Qaqortoq, taakkua kingulleq apuutereeriarpat aallartissavagut. Aap, tassa ukua meeqqat angajulliit tamarmik apuuteriarpata niviarsissat nukarliit angajulliillu aallartinneqassapput. Uiarlugu. Niviarsiarartaat qeqertannguup nuuatigut nuiliivissapput. Aap. Niviarsiarartaat siulleq. Niviaq A. Knudsen nuivoq. Niviaq A. Knudsen Qaqortuminngaanneersoq. Siullersaalluni nuivoq. Imminnut qanippalupput, kinitseqilaarmiut aamma nuivoq. Aap. Tamarmik nuipput, tassa imminnut. Ilisungaannarlutik. Nittuaaq, soorlumi nuioraapput. Apuuteqqaaniuniartut. Niviaq siulliuvoq kisianni. Ikisimasut aqqutaanarmiiniaqinasi. Tassa nukittuneq maanga tungaanut apuukkiartornermi ajugaasussaassaaq. Tassa apuuteqqaaniuniarpasipput, ikkua niviarsiarartai. Pissanganarpoq. Qanilississanersut. Aap, nukappiarartaat aana apuuttarfimmut ungasigunnaarpoq. Søren Biilmann, Ilulissat. Aap, nunaqqitai qiimmassaapput. Aap, aajuna apuuffissamut qanississiuinnarpoq Søren Biilmann, Ilulissat. Aap, Søren Biilmann eqqissiivilluni apuuffissap tungaanut ingerlavoq. Qanittunnguanngorpaa apuuttarfik. Tussagalugu immaqaluunniit naligiilluinnarlutik. Ularikkalu Katsialu soorlumi naligiilluinnartut. Aap, niviarsiarartaat tassa. Pissanganarput qanoq inisseqqissaassanersut. Apuuttarfiup tungaanut ingerlaarput. Aap, nukappiarartaallu massakkut apuuppoq. Maqittarlugu parrunnermi. Apuuppoq. Aap, aana nuannaarnini takutinniarlugu kinngoriarluni makippoq. Pikkorik. Tassa pissartanngornini nuannaarutigalugu kinngoriarluni makippoq. 65. Tassa 65. Niviaq A. Knudsen. Qaqortuminngaanneersoq siulliulaarpoq. Taavalu Ulrik Mathiassen Tiniteqilaaminngaanneersoq tunuani ingerlavoq. Niviaq siulliulaarluni apuuttarfimmut qanilliartorpoq. Aamma aana avataata tungaani pingajuat. 74. 74, tassa Katja Thomsen aamma apuuffissap tungaanut ingerlaarpoq. Apuunniupput, apuunniupput. Aap, tassa Niviaq A. Knudsen Qaqortuminngaanneersoq siulliulaarluni apuuppoq. Taavalu Katja Thomsen aamma apuulluni. Kingulliulaannguarlunilu Ulrikka Mathiassen Tiniteqilaaminngaanneersoq apuulluni. Aap, tassa taamaasilluni niviarsiaq angajulliit 13 14 ukiullit maqittarlugu parrunneranni pissartanngorpoq Niviaq A. Knudsen Qaqortoq. Nummer 2-ulluni Katja Thomsen Ilulissat. Nummer 3-ullunilu Ulrikka Mathiassen Tiniteqilaaq. Tassa taamaalilluni meeqqat angajulliit maqittarlugu parrunnerat naammassivoq. Sikkerniuaqqaarput Ilulissat. Nivi Kleist Qaqortoq. Nivi Jensen Sisimiut. Aammalu Mona Jensen Ilulissat. Naja Jakobsen Qaqortoq. Naliliisartumik allatsissamilluunniit Najaaraq Petersen. Kaaleeraq uku unammissat siulliit ingerlalluataartorujussuupput ilaa. Aap, ilaana. Aamma makkua sikualussuit, aseqqukorpassuit tamakku amerlavallaannginnamik massakkut. Parruttut akornuteqannginnerullutik ingerlaaramik sangusaqattaarpallaaratik. Aap, aqqittaaneqartut naligeeriarunik. Oqaatigereerparput apuuteriarpata aallartissiallugit. Aap. Atisi taaneqaraangamik Paatisi Sikkerninnguaq. Aap. Vivi. Aap. Vivi. Aap. Aammalu Mona. Aap. Naja. Aap, tassa tamarmik naligeeriarussi. Parruffissaat una. Una parruffissaat aallarfimmi taakkunga nuunnguat tungaanut qanormaa taasarpaat. Naatumut parruunnarmi nuungaarsummut taava taamatulli ikiffik niuffik napparsimmut ataanut ikiffik aajuna. Taamatulli uku puttaqutit uiarlugit. Uiariarluinngaaq Qeqertannguaq Qeqertarsuanngitsoq Qeqertannguaq uiariarlugu apuuffimmut apuutissapput. Piareerpugut, naligeeriarussi. Vivi, Naja, Ingammik, Inga, Torsak. Ungasinneq aap. Aap, tassa inuusuttuaqqat arnat nukarliit angajulliillu massakkut ataatsikkut aallartinneqalerput. Taama malinnassavarsi. Piareerpugut. Nivi tiuaqqilaaruni Monalu. Aap, tassa ajunngilaq. Piareerpugut. Fem, fire, tre, to, en. Aallarniaritsi. Aap, tassa taakku niviarsissat nukarliit angajulliillu aallartinneqarput ukuusut. Sikkerninnguaq Kortsen Ilulissat 66-imi normulik, Vivi Klaas Qaqortoq 68-imi normulik, Nivi Jessen Sisimiut 72-imi normulik, taavalu angajullerni Mona Jensen Ilulissat 71-imi normulik, Naja Jakobsenilu Qaqortuminngaanneersoq 77-imik normulik. Taakkua arnat naatsuup parruffiat ingerlaffigissavaat Nuungaarsuup nuuata avataani puttaqut uiariarlugu. Taava apuuttarfiup tungaanut ingerlariarlutik apuuttarsuit tikinnagu napparsimaviup ataatigut Nuunnguup avannaata tungaatigut qaqeriarlutik qummut napparsimaviup tungaanut napparsimaviup saneqquteriarlugu aqqusinikkut, aqqusinikkuinnaavilluni oqaluffik saneqquteriarlugu ammut ikisarfikkut ikeriarlutik. Taava Nuunnguaq avalleq kaajallariarlugu apuukkiartussapput. Tassa taanna meeqqat angajulliit apuukkiartorfiat Qeqertannguaq avalleq. Taamatut kaajallariarlugu apuukkiartussapput. Aap, tassa. Nuunnguaq avaqqutereerlugu avannamut aallarput. Nunami najut. Nunami isiginnaartut. Una umiatsiaaraq aggerpoq. Ikiortissamik, ikiuutussamik. Ikiutoqarusunnerluni. Una umiatsiaaraq aajuna. Kinannguarmita ikiukusuppa. Tassa aallartut. Unammisut aappaat aallarnerat nalaani ippassaq angusaasimasunik immaqa saqqummiilaartuugutta. Aap. Tassa naakkiarneqqortusaanneq ippassaq ingerlanneqarmat inernerit ima isikkoqarput. Tassa niviarsiaqqat quliniit 12-innut ukiulinnut unammisoqarmat nummer 3-nngorpoq Nivi D. Larsen, Qaqortoq. Nummer 2-nngorpoq Dorthea M. Frederiksen, Qaqortoq. Pissartanngorluni Nadia Enoksen, Nuummeersoq. Nukappiaqqat quliniit 12-innut ukiullit unammimmata pissartanngorpoq Angutimmarik Reimer, Ilulissat. Niviarsiaqqat 13-iniit 14-inut ukiullit unammimmata nummer 2-nngorpoq Inaluk Broberg, Nuummeersoq, pissartanngorluni Niviaq A. Knudsen, Qaqortoq. Nukappiaqqanilu unammisut kisiartaalluni pissartanngorpoq Søren Biilmann, Ilulissat. Arnat 15-iniit 17-inut ukiullit unammimmata nummer 3-nngorpoq Sikkerninnguaq Kortsen, Ilulissat. Nummer 2-nngorpoq Ria Josefsen, Nuuk, pissartanngorluni Vivi Kleist, Qaqortoq. Angutit 15-iniit 17-inut ukiullit unammimmata nummer 3-nngorpoq Angaju Geisler, Ilulissat. Nummer 2-nngorpoq Kuluk J. Poulsen, Nuuk, pissartanngorluni Nikolaj G. Jakobsen, Qaqortoq. Niviarsiaqqat quliniit 12-inut ukiullit unammimmata nummer 3-nngorpoq Nivi D. Larsen, Qaqortoq. Nummer 2-nngorpoq Dorthea M. Frederiksen, Qaqortoq. Pissartanngorluni Nadia Enoksen, Nuummeersoq. Nukappiaqqat unammimmata pissartanngorpoq Angutimmarik Reimer, Ilulissat. Arnat 18-iniit 19-inut ukiullit unammimmata nummer 2-nngorpoq Naja Jakobsen, Qaqortoq, pissartanngorluni Mona Jensen, Ilulissat. Angutit taamatut ukiullit unammimmata nummer 3-nngorpoq Dennis Jørgensen, Nuummeersoq, nummer 2-nngorluni Ujarneq Tobiassen, Nuuk, pissartanngorluni Pavia Lynge, Nuuk. Inersimasut arnat unammimmata 20-iniit 34-nut ukiullit unammimmata nummer 3-nngorpoq Sofia Rosa Jakobsen, Qaqortumeersoq, nummer 2-nngorpoq Louise Jensen, Ilulissaneersoq, pissartanngorluni Maren Jensen, aamma Ilulissaneersoq. Quppilaariarlunga. Taava niviarsiaqqat inersimasut 20-iniit 34-nut ukiullit unammimmata Pia Jensen, tassa peqatigiiffiit avataatigut unammisoq. Naa, unaana allassimaffia piiarneqarsimanngitsoq niviarsiaraanatik. Nå, aajuku. Inersimasut. Ja. Unammisut ukiui marluutittoorneqarsimagamik. Kisianni tassa inersimasut 20-iniit 34-nut ukiullit unammimmata pissartanngorpoq Pia Jensen, tassa peqatigiiffiit avataatigut. Aap. Unammisoq. Peqatigiiffiit avataatigut peqataasoq. Taava inersimasut 20-iniit 34-nut ukiullit unammimmata angutit Arne Nielsen Uummannameersoq 3-uvoq. Nummer 2-uvoq Kunuunnguaq Davidsen Sisimiut. Pissartanngorluni Uwe Johansen Ilulissat. Allattorneri Takkuneqalaannguatsiaramik. Tassa unammisut ukiui. International taakku allassimapput. Tassa ukua. Kasparaq S imaluunniit normu 2-nngorpoq tassani Carl Peter Jonathansen. Taavalu Kasparaq S Petersen etsiulluni. Aaqqissuisunut. Aap. Taava arnat uiarfissaq puttaqutissaannik 35-49 ukiullit unammimmata normu 2-nngorpoq Cecilia R. Sandgreen Ilulissat. Pissartanngorluni Nukannguaq Johansen Ilulissat. Angutit nukarliit 35-49 ukiullit unammimmata Vilhelm Egede Nuummeersoq normu 3-nngorpoq, normu 2-nngorluni Hans Christian Olsen Nuuk, pissartanngorluni Jakob Peter Enoksen Sisimiut. Arnat angajulliit, utoqqasaat angajulliit unammimmata, tassa 50-iniit 59-inut ukiullit unammimmata, normu 3-nngorpoq Johanne B. Tobiassen Nuuk, normu 2-nngorpoq Rita Jensen Ilulissat, pissartanngorluni Helene Johansen Ilulissat. Taava angutit utoqqasaat angajulliit 50-iniit 59-inut ukiullit unammimmata. Tassa unammissap saniatigut taanna peqataajuartoq John Jensen Ilulissaneersoq. Aap. Pissartanngorpoq. Taava tamatuma saniatigut normu 3-nngorpoq Hans Erik Kleemann Nuuk, normu 2-nngorpoq Fritz Johansen Ilulissat, pissartanngorluni John Eliassen Ilulissat. Angutit utoqqasaat angajulliit 60-iniit qummut ukiullit unammimmata normu 2-nngorpoq Isak Reimer Ilulissat, pissartanngorluni Peter Olsen Ilulissat. Aap, tassani taaneqanngitsut ilai tassa nummer 3-minngaanniit etsimut taagorneqarput. Taava ilai taaneqanngitsut angusaat imaluunniit naakkiarnerat atortussaatinneqarsimannginnami taamaattumik 0 pointertinneqarnikuupput. Massakkut takusinnaavagut qarruttut. Innernanut nalunaarut innartarfissaq tikippaa, jep. Tassa YouTubemi assilisat umiatsiaminngaanniit assilisat takusinnaavagut. Normui takusinnaannginnatsigit kikkut siulliunerput. Tassa uku qarruttut apuuteriarpata tullinnguullutik aallassapput. Angutit inuusuttut 15-iit 17 ukiullit aamma inuusuttut 18-iit 19 ukiullit ukuusut Senni Tobiassen Nuuk, Angaju Geisler Ilulissat, Karl Johan Thomsen Ilulissat, Nikolaj G. Jakobsen Qaqortoq, Ungaaq Jakobsen Qaqortoq, Kuluk J. Poulsen Nuuk, aammalu Malik Jensen Ilulissat, Ujarneq Tobiassen Nuuk, Pavia Lynge Nuuk, kiisalu Dennis Jørgensen. Taakku piareersalereersinnaagunik massakkut qarruttut apuuteriarpata aallartinneqarumaarput. Parruttunik qujaginngitsut mitsimaarsinnaapput. Isiginnaartut malinnaasut. Arlannguaq pikkorittarneq nakorsatulluunniit atorfeqarsimaguni isima eqqaatigut ippernaamik kapitissimaarmat qanoq iluarsipallassinnaava. Isiginnaartunut biililinnut, biilit oqaluffiup aavaniittut illuarneqarsinnaasuugunik maqittut aqqusinikkoortussaammata biilit oqaluffiup aavaniittut illuarneqarsinnaagunik. Qujanaq. Soorlumi niuffimmut apuutereersimasut una erfalasoq. Maanga takusinnaaginnatsigit erfalasoq kisimi. Siulersortigu una. Aap, siulersorti. Niuffimmut apuusimavoq. Soorlumi maqillutik aallartereersimassasut. Isima eqqaatigut ippornermi kapitissimaammat isigisaqartaateqattaannguujuarpoq, naanakorsarput. Tassalu paqquttut maqiffimmut pereersimaleriarmata tulliit aallartussat piareersaqquagut. Angutit inuusuttut 15-iit 17 ukiullit aamma 18-iit 19 ukiullit ukuusut. Sinni Tobiassen, Nuuk, Angaju Geisler, Ilulissat, Karl Johan Thomsen, Ilulissat, Nikolaj G. Jakobsen, Qaqortoq, Ungaaq Jakobsen, Qaqortoq, Kuluk Joy Poulsen, Nuuk, kiisalu Malik Jensen, Ilulissat, Ujarneq Tobiassen, Nuuk, Pavia Lynge, Nuuk, Dennis Jørgensen, Nuuk. Taakku piareersarsinnaagunik maqiffimmut apuuterileriarmata. kingullermik peqataalluni. Aap. Tassa parruttut arlallit maqiffimmut apuutereerput. Aana takusinnaasarput startnummer 72, Nivi Jessen, Sisimiut, aamma parruffimmut apuulluni niunniarsarisoq. Nummer 66. Nummer 66. Tassa Sikkerninnguaq qangali tikikkaluaq apuukkaluarpoq niuffissamut, tassa aatsaat niuvoq. Tassa, Muuna isitalaarunarpoq aana. Aa, imaattoq. Naak. Nivi Jessen. Startnummer 72. Quakkunarami. Kisianni immaqa qaja immakkunanngilaq. Tassa taamaattaramik. Puttaqutaajuna. Quasarnermik niuffissaq quaalluni sisugami. Taamaalilluni puttaqutaa nammineerluni pullattartoq. Pullappoq. Niuffissamut taama apuuppassapput Vivi Kleist, Qaqortoq. Aap. Tassa maqittoq siulleq. Muuna Jensen siullersaalluni aqqusinikkuulerpoq. Tassa paasivarput puttaqutaat ajorsimanngitsut. Taamaappoq. Assa siuttoq sukkaq. Aap, arpaannaq aana maqippoq. Tassa aqqusinikkoorluni. Taava oqaluffiup tungaanut sangavoq. Aamma takusinnaavarput. Niviussaaq, Nivi maqilluni qummut aallartoq. Aaku 68. Tassa Vivi Kleist Qaqortoq. Aamma maqiffissamut annguttoq. Tassa maqittoq siulleq ikiffissaminut qanilliartorpoq. Tassa qaannaminninngaanniit niuniarput. Vivi Kleist aamma Naja Jakobsen Qaqortoq. Muuna. Parruttuni maqittoq siulleq aana ikigaluttuarluni sissamut ammukarpoq. Tassa Mona Jensen Ilulissat qaannaminut ikigaluttuarluni. Aanalu unammisaa startnummer 77, Naja Jakobsen, Qaqortuminngaanneersoq, qummut aallarpoq maqilluni. Tassa Maqittoq oqaluffik saneqquppaa. Sissamullu ammukarluni. Sikkerninnguaq Maajuna. Sikkerninnguaq Kortsen, Ilulissat, sissamut annguppoq. Sikkerninnguaq niviarsiassani nukarlerni peqataavoq. Tassa uku puttaqutit marluk aallarpiit uiaqqaarlugit aataat Qeqertannguaq, Qeqertarsuanngitsoq Qeqertannguaq uiarneqassagami. Aap, tassa aaqqissuisut erseqqissaapput, Qeqertannguaq uiarneqassasoq, Qeqertarsuanngitsoq, avasitsinniikkami Qeqertarsuaq. Aap. Tungujualaartuinnaalluni. Suu. Nalunaarfigineqarpugut GF-imi imertitsisussamik imminik pajuttoqartariaqarpoq. GF-imi imissaanik. Tassa aajuna Muuna. Muuna uku puttaqutit marluk uiaqqaarlugit Qeqertannguup tungaanut aataat uiariartussuutit. Tassa parruttut, Maqittarlugu parruttut siullersaat Muuna Jensen. Aana qaannamut ikereerluni. Tassa Muuna aajuna siuttoralugu. Apuukkiartussalluni aallaqqippoq, tassa aallartarfimmi puttaqutit avaleriit taakku uiariarlugit Qeqertannguup tungaanut ingerlassaaq. Taava taakanngaanniit maanga tikittarfimmut tikittussaalluni. Aajuna aamma Sikkerninnguaq. Uiarfissat. Aap. Siulliit tungaanut aallarpoq. Niviarsiassani nukarlerni siulersortaasoq Sikkerninnguaq Kortsen Ilulissaninngaanneersoq aamma ikereerluni apuukkiartorfissaq ornittussaallugu. Aap. Puttaqutit uiagassat marluk. Marlunnik inuttassarsiuparput, uiariarlugit. Tassa Qeqertannguup tungaanut ingerlassaaq. Aajuna nunami inuttassaarutseqqasoq. Imminut ungasinngitsunnguamik takussavarput kinami taava apuuteqqaassanersoq. Naatsorsuutigaarput GF-imi imernik pajuttoqarsimassasoq. Kumporiartussaq aappassaannik aamma aajuna nuisimavoq. Vivi Klaas Qaqortoq. Ikiffiit tungaanut apuutilerpoq. Aap, Vivi Klaas Qaqortoq. Maqilluni ikiffissaminut apuutilivippoq. Taava taakku apuukkiartortut siulliit Qeqertannguup tungaanut ingerlapput. Vivi Klaas, ikeriaruit, ukua aallarpiit puttaqutit marluk uiaqqaarlugit Qeqertannguaq uiariartussavat. Aamma aajuna nuivoq ataaseq. Aammaajuna Naja Jakobsen, Qaqortoq. Akiffissap tungaanut ammut aasaalerpoq. Aasarpoq. Aima. Tassa Ikilornermi uku ikiffimmi avataatigut ikisoqarsinnaanngilaq, nalunaaqutsernikkuupput, neriuppugut ikiuuttut nunamiittulluunniit ikiuillutik tikkuartuisinnaassasut. Ja, Vivi, uku quttaqutit marluk uiariarlugit Qeqertannguakkut. Qeqertannguaq. Aap, massakkut qaannaminut ikeriarluni apuukkiartarfissap tungaanut aallarpoq. Startnummer 68, Vivi Kleist, Qaqortoq. Taavalu takusinnaavarput aamma startnummer 77, Naja Jakobsen, Qaqortoq. Maqilluni. Maqinni naammassillugu qaanni imaanut aqqarniaraa. Takusinnaavarput Qeqertannguup Noah uiarlugu angallat siulersortaasoq nuisimasoq tassa. Parruttuni siullersaalluni tikikkiartortoq. Taakani Qeqertannguup Noah avaqqutsiarlugu nuilivissaaq. Aap, tassa. Parruttuni siulersortaasoq Mona Jensen, Ilulissat, apuuttarfimmut qanilliartulerpoq. Aap, Mona Jensen. Ja, tassa ukua. Ilulissat ingerlalluaqaluni apuuffissap tungaanut ingerlaarpoq. Naammasseriarpata tullii aallartinneqassapput 15-iniit 17 ukiullit, aammalu 18-19 ukiullit ukuusut. Tinni Tobiassen, Nuuk, Angaju Kaasla, Ilulissat, Karl Johan Thomsen, Ilulissat, Nikolaj G. Jakobsen, Qaqortoq, Unga Jakobsen, Qaqortoq, Kuluk J. Poulsen, Nuuk, aammalu Malik Jensen, Ilulissat, Ujarneq Tobiassen, Nuuk, Pavia Lynge, Nuuk, Dennis Jørgensen, Nuuk. Tassa taakkua maqittut piareeriarpata aallartinneqassapput. Ajunalu Naja uiarfik siulleq uiarpaa. Aap, Naja Jakobsen, Qaqortoq, startnummer 77. Puttaqutit uiagassat uiariartorpai taavalu Qeqertannguup tungaanut ingerlassalluni. Taaka parruttuni siulersortaasoq Mona Jensen. 71. Startnummer 71. Niviarsissani angajullerni pissartanngussalluni apuukkiartorpoq. Siulleq nuivoq Mona Jensen, Ilulissat. 18-19 ukiulinni peqataasoq. Aamma una tullia 15-17 ukiulinni peqataasoq Sikkerninnguaq. Apuutiliivipput. Aap, tassa Mona Jensen Sikkerninnguamit qanillingaatsiarneqarsimalluni. Massakkut Mona Jensen apuuppoq. Niviarsissanik angajullerni pissartanngorluni taava kinguninnguani aamma niviarsissanik nukarlerni peqataasoq Sikkerninnguaq Kortsen Ilulissaninngaanneersoq apuuppoq. Aamma Maqittuni Parrup peqataasoq, Paqiffimmiit aamma aallarpoq. Kinaana. Aamma una Nivi, tikiffiup tungaanut, aaniuffiup tungaanut, apuutilivippoq. Aap, Nivi Jessen, Sisimiuninngaanneersoq, Maqiffik. Maqiffigereerlugu sissamut ikiffissaminut apuulluinnalerpoq. Kaaleeraq, uku maqittut eqqarsaatigalugit qajaq qanoq oqimaatsigisinnaasarpa? Tassa apeqqutaalaartarpoq aamma qanoq qaasertiginersut, masatsiginersut, qisuttaa oqimaallisarami aamma immassimagaangami soorlu oqimaallisarpoq. Kisianni nalinginnaasumik maqinnermi atorneqartartut aamma oqinnerusarput. Immaqa 10-15 kilo missaani. Kisianni qaannat angisuut oqimaallangaatsiartarput immakkaangamik. Tassa umiatsiaaraq siulersortaasoq nuivoq. Aap, tassa Qeqertannguup avannamut nuuatigut umiatsiaaraq nuivoq, taava eqqannguaniissaaq qajartortoq. Nuivoq. Aap. Aap, takusinnaavarput. Startnummer 72, Nivi Jessen, Sisimiut, qaannaminut ikeqqittoq. Maqilernerminni siulliit ilagigaluarpai kisianni taakani tininganerani sissaq quajaateqariarmat quaalluni sisugami. Taavalu taamatut puttaqutaa immamut periarami pulleriataarami nammineerluni aamma taanna kinguarsaatigisimassagamiuk. 15-inik ukiullit kiisalu 18-inik ukiullit apuutereeriarpata arnat 35-inik qummut ukiullit kiisalu angutit 60-it sinnerlugit ukiullit aallartinneqassapput. Aap, Nivi Jensen. Puttaqutik ujagassat maani apuuttarfimmiit ujariarlugit Qeqertannguup tungaanut ingerlassaaq. Aap, aamma Vivi Kleist, Qaqortoq, apuuffissaq apuukkiartarpoq, unalu Nivi, uiarfiit, sulliit uiarlugit. Qeqertannguup tungaanut uiariartussalluni aallarpoq. Aap, Aap, tassaana apuuffissamut qanilliartorpoq startnummer 68, Vivi Kleist, Qaqortuminngaanneersoq. Aamma taakku qeqertannguup Noah taava avataatungaaniippoq. Parruttut ilaat. Peter. Peter. Aanalu apuuppoq Vivi Kleist, Qaqortoq, 15-17 ukiulinni nummer 2-nngorluni. Aap, Vivi Kleist, Qaqortoq. Arnani inuusuttuaqqani 15-17 ukiulinni nummer 2-nngorluni apuuppoq. Taakkalu apuuffissap tungaanut ingerlaarpoq 18-19 ukiulinni nummer 2-nngussalluni Naja Jakobsen, Qaqortoq. Aap, apuuffissap tungaanut ingerlaarpoq startnummer 77, Naja Jakobsen, Qaqortoq. Tassa uku parruttut arnat kingulleq uiarfik uiariartorpaat taamaattumik siuliani aqqittaajarneqareersimasut piareersarsinnaagunit aallartipallassinnaasagaluarpagut. Silarput seqinnarissuuvoq kisianni alanngumiilluni uninngaannarluni qiianarsisarami. Taanna start. Aanalu apuukkaluttuarpoq Naja Jakobsen, Qaqortoq. Tassa taakkua inuusuttut angajulliit marluupput, tassalu Naja Jakobsen Qaqortuminngaanneersoq massakkut apuulluinnalerpoq nummer 2-nngortussaalluni. Aap, tassalu Naja Jakobsen apuuppoq. Niviarsissat angajulliit taamaagallutik maqittarlugu parrunnertik naammassivaat. 46 minutsit 31 sekundillu. Killiffissiuilaassagutta qanoq inissittoqarpa? Tassa taakku niviarsissat angajulliit marluugamik tamarmik apuupput. Ajugaavoq Mona Jensen Ilulissat, toulluni Naja Jakobsen Qaqortoq. Taakkalu tingerlaasersortoq qeqertannguaq tikippaa, aalaterilaarniarsiuk. Taavalu niviarsissat nukarliit 15-17 ukiullit taakkunani marluk apuutereerput, tassaasut Sikkerninnguaq Kortsen Ilulissat ajugaalluni. Taavalu toulluni Nivi Kleist Qaqortoq. Nivi Jessen Sisimiuninngaanneersoq. Tassa qeqertannguaq alannguaniissimassaa massakkut. Nuutigut unnarlik nueriaruni tassa apuukkiartussaaq. Taamaalilluni Niviarsissat inuusunnerit angajulliillu paarrunnerat naammassissaaq. Takusinnaavara soorluuna nakkutilliisoq Nuummuup imaluunniit Qeqertannguup nuuata avataatigut maanga tungitsinnut aallartoq. Kinguninnguaniissaaq Nivi Jessen Sisimiuninngaanneersoq. Normu 3. Taakkualu Qeqertannguaq ujareersimallugu nuivoq Nivi Jessen Sisimiut. 15-17 ukiulinni nummer 3-tut inississalluni. Nivi apuuteriarpat taakku niviarsissat nukappiartaat, tassa inuusuttuaqqat angutit, nukarliit aammalu angajulliit ataatsikkut aallartinneqassapput. Aap, tassa aajuna Nivi Jessen Sisimiut apuuffissap tungaanut ingerlaarujoorpoq. Tikisartorpoq. Tassa Nivi Jessen Sisimiuninngaanneersoq apuuffissamit tungaanut ingerlaarujoorpoq. Taavalu maqittarlugu paarruttussat tullii angutit inuusuttuaqqat aammalu angutit inuusuttut. Unammisartut, naliliisartut, unammereeraangamik maanngartarsinnaagunik oqinnermik ingerlaarniassagutta. Tassa angutit inuusuttut paarruffigissavaat angutit naatsumoorfiat marloriarlugu. Taavalu maqikkunik maqereerunik tassa marloriarlugu apuutilerunik ukua puttaqutit aallartarfimmiit. Aanalu apuukkaluttuarpoq. Uiariarlugit Qeqertannguaq. Nivi Jessen Sisimiut. Qeqertannguaq aamma uiariarlugu apuutissapput maanga. Nivi Jessen Sisimiut. Naa, isiginnaartut. Apuulluinnalerpoq. Aap, maqittarlugu paarrunnermi niviarsissat nukarliit angajulliit taama paarrunneranni kingulleq apuuppoq. Inuusuttuaqqani nukarlerni normu 3-ulluni Nivi Jessen Sisimiut. 15-17 ukiullit arnat inernerivaat, nummer 1-inngorpoq Sikkerninnguaq Carlsen, Ilulissat, 2-nngorluni Vivi Kleist, Qaqortoq, 3-nngorpoq Nivi Jessen, Sisimiut, kiisalu 18-19 ukiulinni pissartanngorpoq Mona Jensen, Ilulissat, 2-nngorluni Naja Jakobsen, Qaqortoq. Kaaliaraq uku tullinnguuttut. Taakkua qivialaassagutigit ilimanaateqarsinnaasut kikkuussinnaagunarpat. Tassa naatsumik parrunnermi, aamma takisuumik parrunnermi ajugaasoq Sidney Tobiassen. Taassuma ajugaanissaa. Tassa uku ilimanaateqarpoq. Massakkut aallassappput inuusuttuaqqat 15-iit 17 ukiullit angutit kiisalu allatulaaq sunniuteqartarami tassa maqillaqqinnerit maqiffimmi siuapallattaramik. Taamaattumik nalunalaarpoq kinarpiaq ajugaajumaarnersoq kisianni tassa ukunani parrunnerni siullerni ajugaasartoq taanna ilimanarpoq. Tassa nukarliit, inuusuttuaqqat nukarliit eqqarsaatigalugit tassa Sidney Tobiassen taavalu angajullerni Sidneyp angajua Ujarneq Tobiassen aamma taanna ajugaaseqattaarami aamma taanna ilimanarneruvoq. Maqittarlugu parruffigissavaat naatsumik parruffissik marloriarlugu maqiffigissallugu napparsimaviup ataani niugunik aqqusineq maliinnarlugu maanna kaajallakkiartornermi puttaqutit uku aallarfiusut tamaasa uiarlugit. Ataaseq kaajallannermi una qaninneq uiariarlugu Nuugaarsummut uiarfissamut uiartoqassaaq. Aappassaanillu maqereernermi puttaqutit tamarmik uku aallarfiusut uiariarlugit qeqertannguaq kaajallariarlugu uiarfigeriarlugu apuuffimmut apuuttoqassaaq. Aqqit taaneqartut paatitit qullartarsinnaagunikkit. Sidney Tobiassen, Nuuk. Angajoq Geisler, Ilulissat. Karl Johan Thomsen, Ilulissat. Nikolaj G. Jakobsen, Qaqortoq. Ungaaq Jakobsen, Qaqortoq. Kuluk Joy Poulsen, Nuuk. Malik Jensen, Ilulissat. Ujarneq Tobiassen, Nuuk. Pavia Lynge, Nuuk. Dennis Jørgensen, Nuuk. Tassa parruttussat uani taagorneqartut katillutik quliupput. Puttaqutit nalaannut naligiissariarussi. Qulingiluaapput uku. Aarit. Qiimmassarput imminnut. Naligiissariarussi puttaqutit nalaannut siuaamillusi. Forward, forward. Dennis aamma siuaameriaruit. Kulullu. Aap, naligiikannileriarassi. Femmimiit ammut kisitsissaanga. Fem, fire, tre, to, en. Aallarniaritsi! Aap. Tassalu inuusuttut nukarliit angajulliillu maqittarlugu parrunnermi aallartinneqarput. Alanngortumiikkatta qiianartumiilaaratta. Nipilersuut tusarnaajutaa. Aap. Pissassaataa. Parruttoq taaka. Nuunnguaq avaqqullugu avannamut saapput. Aap, tassa maqaasilarput aana. Aanalu Malik Jensen. Ilani malissallugit kingulliulluni aallaraluarluni. Malik Jensen aallartarfimmut. Aallartarfimmukapallariarluni aana ilani malillugit aallarpoq. Aap, aallarpoq. Sekundilersuutit aallartereernikuummat tassa. Ilani maliinnartussaavai anguniarsaranut. Ingerlaarfissaa eqqartulaartuugutsigu. Aap. Ingerlaangaatsiartussaassapput. Aap, tassa angutit naatsumik parruffiat marloriartussaavaat. Umiatsiaaraq nakkutilliisoq. Maanngaanniit oqaluffik ataaninngaanniit ataatsimiinnummik ikiortissamik Nuugaarsuup tungaanut, Nuugaarsuup Nuup avataata tungaanut puttaqut uiariarlugu kangimut qaaqqat taama taagugaat. Tassani puttaqut aamma uiariarlugu taava uterlutik Nuunnguup tungaanut, Nuunnguup alannguatigut, nunamut qaqissapput maqillutillu aqqusinikkut oqaluffik saneqqullugu ammut ikisarfimmut ikeriarlutik. Taava ikiuni puttaqut uiariartoriarlugu aamma taanna parruffitsik atoqqissavaat aammalu utimut maqiffitsik maqiffigeqqeriarlugu maanga aallartarfiup tungaanut maqeriarlutik, qaannamut ikeriarlutik puttaqutit aallartarfimmiit taakku avileriit marluk uiariarlugit Qeqertannguaq kaajallallugu maanga, kaajallariarlugu maanga apuuffimmut apuutissapput. Tassa tamatigut Qeqertannguaq avatitsinniittoq, Qeqertannguaq avalleq taanna uiariartorneqartartussaavoq apuukkiartunnginnermi. Aap, tassa ullut tamaasa umiarsuarujussuarnik nuannaariartaatinik takkuttoqartarpoq maanga Ilulissanut. Inuppassuarnik ilaasoqartarput. Aamma 1000-it, 2000-it. Ilimanaq. Umiarsuarujussuaq National Geographic. Resolution. Taama allaqqannguatsiarpoq. Suu. Tassa uku tikeriarpata tullinnguullutik aallassapput. Arnat utoqqasaat 35 qummut ukiullit kiisalu angutit utoqqasaat angajullit 60-it sinnerlugit ukiullit ukuusut Nukannguaq Johansen Ilulissat, Cecilie R. Sandgren Ilulissat, Rita Jensen Ilulissat, Johanne B. Tobiassen Nuuk, Helena Johansen Ilulissat, Peter Olsen Ilulissat, tassa taakku piareersalereersinnaapput. Angutit ingerlaarfitsik marloriarlugu kaajallareerpassuit aallartinneqassapput. Aap, umiatsiaaminngaanniit assilisaannik takusinnaavagut. Siulersortaat siualaannguarluni normu to-usuminngarnik taavalu aamma taanna ungajussuseq. Tunuatungaani ilai malinnaapput. Tullissaani Elina Johansen unippoq. Aap. Arnat. Aap. Alanngoq Nillerami. Ilumut, maanga pilluni malunnaq Nilleq. Maanga pilluni Kiak. Aap. Atagumi qaangiutilerpugut ilaa aamma nuilerpaa. Aap. Tassa Peter Olsen. Taamaattormi ipperneqarpoq aamma. Tassami. Aaqqissuisunut pisortaq. Ualiartornerani seqinermut saakkut imaluunniit seqineq saappatigut kiassiulissuuvoq massakkut qiula. Tassa tullinnguuttussat naak. Arnat utoqqasaat nukarliit taavalu arnat utoqqasaat angajulliit 50-iniartissini ukiullit. Kiisalu angutit utoqqaanerit 60-it sinnerlugit ukiullit taakkua parrutaqaterujuttussaapput. Aana umiatsiaaraq ikiuukkumallutik nalunaarnikut. Umiatsiaat malinnaasut oqaluttuussinnaasuunisigut parruttut. Nuugaarsuup avataata puttaqut uiarpassuk oqaluttuunneqarsinnaasuugutta. Aap, tassa massakkorluinnaq siulliup puttaqut Nuugaarsuup nuuata eqqannguaniittoq taanna uiarfigivaa. Taavalu puttaqut tullianut qaaqqaniittut, qaaqqat tassaniittut puttaqut aamma uiariartussallugu. Siulleq qaaqqat tungaanut aallarikalassimavoq. Naarsuineqarpugut. Uatini utoqqaanerni Iisaaq Reimer peqataanianngitsoq. Taavalu aamma Helen Johansen, ila taama ilaanianngilaq. Ja. Arnani utoqqasaani angajullerni peqataajussaq aamma unissimavoq. Tassani peqqutigisarpaat aamma maqinnermi maqiffissaq. Uku ilimanarpoq immaqa pitsorlulaartuusimagunartut. Tassa maqillugu parrunnissamut atatillugu Aaqqissuisuniit nalunaarfigineqallattaasarpugut uniinnartut pillugit. Tassa oqarfigineqarpunga siulersortaasut parruttuni puttaqut uiariarlugu utimut aallarsimagaluartoq taava ilaasa aamma malissimagaluaraat taamaalillutik immaqa kingulliusunut angutissimassallutik. Kisianni tassa parruffissat aammalu maqiffissat aamma nalunaaqutsersornikuupput. Tassa Nuugaarsuup eqqaaniittoq puttaqut uiariarlugu ingerlasussaapput qaaqqat tungaanut, tassani puttaqut uiariarlugu aatsaat apuuffissap tungaanut aallartussaallutik. Immaqa angutit ingerlaarfigisaat. Aap, tassa taanna angutit. Takutilaartuugutsigu Inunnguup saqqummiutissavaa. Angutit naatsumorfiat atortussaagamikku. Tassa parruttussat aamma misissoqqissaartussaavaat sukkut paartussaallutik. Taava naliliisartut nalilerumaarpaat kukkuneq taanna kikkunniinnersoq. Tassa qaannamut unammersuarnermi aamma pingaaruteqarpoq. Nakkutilliisut, aaqqissuisut dommerillu tassa taakkua pisunut oqartussaanerpaapput, uku avataaninngaanniit dommeriusoqarsinnaanngimmat. Taamaattumik unammisut pillugit dommerit nakkutilliisut aaqqissuisullu tassa taakkua akisussaanerpaapput, oqartussaanerpaallutillu. Aap, tassa taamaappoq. Aap, inuit ilai isiginnaartut pissanganaraangamik dommerinngorniarsarilertaramik. Ilaa. Aamma taanna aatsaat takuneqalinngilaq. Tassa taamaattoqartarpoq. Aamma sapaatip akunnerata siuliani arfininngornermi qaannamut unammersuarneq aallartimmat massakkut ullut arfinilissaat unammisoqarpoq. Tassa ullorpaalussuanngorput unamminerit ingerlanneqartut. Suna tamarmi pissanganarsiartorpoq, pointit apeqqutaaleraluttuinnarput. Immaqa aamma tamanna nipilersoqataalaarsimassooq ullorpaalussuannguleramik aqagulu naggataartussaallutik. Aap, tassa inersimasut arnat angutillu tuukkannanniukkamik aammalu angusat ataatsimut kasinnerani pointilersorneqarnerani pointinninnerpaaq qajartullammammik taaguuteqalertussaassagamik, taamaattumik angusat, angusaajartut pointilersornerani kasinnerani tusaamavara naligiittorujussuusut. Tassa pointit naligiikinnersorujussuusimapput tamani arnanilu angutinilu. pissanganassaaq ullumikkut aamma qanoq ikkumaarnersoq, aalajangiisuungaatsiaq tusaassagami ullumi maqittarlugu parrunneq. Aap, massakkut oqaatigineqarpoq parruttuni siulersortaasut startnummer 106 aamma 102 tassaasut. Siuttuullutik ingerlaarpasipput, startnummer 106 aamma 107, Ujarneq Tobiassen aamma Pavia Lynge, Nuuk. Taavalu 100. 102-miunut toqaraluartoq kisianni 102-qqinngillat. Immaqa 107-iusimassaaq. Aap, 107, tassa Pavia Lynge, Nuumminngaanniit. Jakob Peter. They say durable is the new black. Okay, no one says that, but it's true. Just ask Cher. After 3 years, Aap, tassa aamma oqaatigineqarpoq. Even with these crazy love. 96 siulersortaasimagaluartoq taavalu Puttaru siullermi Kevin holds all my shirts and shorts. Kaajallaffissamut tassa aputtarfimmut aallarsimagaluartoq. Taava I need Kevin to hold all my clothes. Kukkuneq sumiinnersoq. Taava dommerit aalajangerumaarpaat. Ja, unammisut ingerlaarneranni ippassaq unamminernit tassa inernerit siulliit taagoreeratsigit massakkut toraajuneqqusaannermi inernerit saqqummiutissavakka. Tassa niviarsiaqqat quliniit 12-inik ukiullit ippassaq unammimmata tretut allassimasut tassaapput Nivi D. Larsen Qaqortoq aamma Nadia Enoksen Nuuk. Nummer 2-nngorpoq Dorthea M. Frederiksen Qaqortoq, pissartanngorluni Arnavaraq Egede. Nukappiaqqat taamatut ukiullit unammimmata Angutimmarik Reimer Ilulissaneersoq nummer 2-nngorpoq, pissartanngorluni Minik Schmidt Ilulissat. Niviarsiaqqat 13-iniit 14-inik ukiullit unammimmata nummer 2-nngorpoq Inaluk Broberg Nuuk, pissartanngorluni Niviaq A. Knudsen Qaqortoq. Nukappissani kisimiilluni unammisoq pissartanngortoq tassaavoq Søren Biilmann Ilulissat. Arnat 15-iniit 17-inik ukiullit unammimmata pissartanngorpoq Ria Josefsen Nuuk. Angutini 15-iniit 17-inik ukiulinnut unammisut ima taakku allaqqanngillat. Angutit 18-iniit 19-inik ukiullit unammimmata nummer 3-nngorpoq Pavia Lynge Nuuk. Nummer 2-nngorpoq Dennis Jørgensen Nuuk. Pissartanngorluni Ujarneq Tobiassen Nuuk. Inersimasut 20-iniit 34 ukiullit unammimmata nummer 3-nngorpoq, tassa arnat, nummer 3-nngorpoq Sofia Rosa Jakobsen Qaqortoq. Nummer 2-nngorluni Karen Maria Jensen Ilulissat, pissartanngorluni Ida Nielsen Nuuk. Angutit inersimasut 20-iniit 34. Aa, qaangiinnassavakka. Inersimasut 20-iniit 34 ukiulinnut angutit unammimmata nummer 3-nngorpoq Lars Sibo Rasmussen Qaqortoq. Nummer 2-nngorpoq Arne Nielsen Uummannaq, pissartanngorluni Mikisuluk J. Poulsen Nuuk. Kingulliit taakku oqaatigeqqilaassapput uku inernerit naammassilaariarlugit. Arnat utoqqasaat nukarliit unammimmata, tassa 35-49 ukiullit unammimmata pissartanngorpoq Nukannguaq Johansen, Ilulissat. Angutit utoqqasaat nukarliit unammimmata nummer 3-nngorpoq Jakob Peter Enoksen, Sisimiut. Nummer 2-nngorluni Hans Christian Broberg, Ilulissat. I want to show you a little secret about investing. Whenever I want to see what real investors think of a stock or crypto, I open my investment. Pissartanngorluni Hans Christian Olsen, Nuuk. Angutit utoqqasaat akulliit, tassa 50-iniit 59-inik ukiulinik unammimmata. Unammisut siulliit maqiffimmut apuussimalerput. Imminut malisungaannarlutik Ujarnertut Berthelsen, Nuuk, aamma Pavia Lynge, Nuuk. Tassa angutit unammimmata 59-iniit imaluunniit 50-iniit 59-inik ukiullit unammimmata nummer 3-nngorpoq Fritz Johansen, Ilulissat, John Eliassen, Ilulissat, 2-nngorluni. Maqiffimmut apuuppallappoq Karl Johan Thomsen, Ilulissat. Pissartanngorluni Hans Erak Lehmann, Nuuk. Taamaasilluta ippassaq unamminermit toraajuneqqusaannermi inernerit taamaasilluta saqqummiuppagut. Angutillu unammineranni nummer 106 aamma 107. Maqillutik tassa nunamut Ja, Kaaleeraq ingitsilaariarlugu. Tassa nummer 106 aamma 107 maannamut siuttuupput. Nummer 3-ulluni nummer 96. Aap, tassa siunnersortaarpalupput startnummer 106 Ujarneq Tobiassen aammalu 107 Pavia Lynge, tamarmik Nuumminngaanneersut. Taava aamma startnummer 96 inuusuttuaqqani nukarlerni siunnersortaarpaluppoq Karl Johan Thomsen Ilulissaninngaanneersoq. Takusinnaavagut tassa arpaannaq. Startnummer 106. Tassa Ujarneq Tobiassen. Aap. Tassa aamma aatsaannguaq mikrofonikkut nalunaarutigineqarpoq ataaseq qaannaminik taarseerusuttoq. Tassa Aap, aap, tassa malittariassanikkami ajornartitaanngitsoq qaannamik taarsiisinnaaneq. Tassa pisariaqartissoqarpat taarsiisoqarsinnaavoq. Parruttuni maqittoq. Maqilluni siulersortaasoq 106, tassalu Ujarneq Tobiassen. Aanalu Ujarneq Tobiassen, siulliulluni ikilisassat tungaanut ammut arpaannaq, aanalu kinguninnguani. Pavia Lynge, Nuuk. Aap, tassa Nuummiut immaqa sungiusarluarsimapput. Tulleriiginnarlutik ikiffissamut. Ikiffissap tungaanut arpasukaaginnaq ingerlagamik. Ujarneq qaannani immamut ileriarlugu imeqqaalaariarluni. Aappassaaneernissamut tassa kaajallattussaavoq. Puttaqut uiariarlugu utimut aallaqqissaaq tassa Nuugaarsuup tungaanut. Nunaqqataa Pavia Lynge eqqissisimanerulluni ammukarpoq. Ujarneq tassa akuilisani kitigarpaa. Taanna pingaaruteqartorujussuuvoq aamma kitigarsaaqqasut tassa akuilisa iluamik kussimanngikkunikku. Parrunnermi. Unammersuarnermut malittarisassat. Parrunnermi unitsitaasinnaapput. Qajaq taarserneqarsinnaanera imatut allaqqavoq paragraf 37-mi. Stykke C, parrunnerup nalaani qajaq ajortuussagaluarpat ataasiarlugu taarserneqarsinnaavoq. Tassa taakku malittarisassatsinni allaqqasut. Aanalu Ujarneq Tobiassen uiarfissaq ujareerlugu aappassaaneeriartorluni aallarpoq. Aap, Ujarneq Tobiassen Nuumminngaanneersoq. Aappassaaneeriartorluni tassa. Aappassaannik Nuugaarsuup tungaanut aallarpoq. Normua takuuk Karl Johanngooq, Karl Johan Thomsen, aanalu Pavia Lynge uiarfissap tungaanut aallarpoq. Aanalu kinguninnguani aamma Nikolaj G. Jakobsen. Tassa Pavia Lynge, puttaqut uiagassaq. Pavia Lynge aamma uiarpaa. Sinni Tobiassen uiarfissamut uiarput. Aap, Sinni inuusuttuaqqani Nukarlermik peqataasoq. Taakkunani siulersortaalluni puttaqut uiagassaq uiarpaa. Taava Nuugaarsuup tungaanut aallaqqilluni. Pavia Lynge malisungaannarlugu. Karl Johan aana Maqiffimmiit uiarfissamut aallarpoq. Taavalu aamma malisungaannarlugu Karl Johan Thomsen, Ilulissat.